berubah dadi Power Rangers potongan. Yang orang itu dadi Power Ranger. Dan malu beli. Yang orang dadi Power Ranger. 12 beli dah, coba beli. Encet tanah anaké dini anan. Ini mentek nih. Oh, sudah dia. Ada keluarga celeng merebat, oh. Pulang ibané. Pulang ibané. Ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Nak buahé kenyang. Nah, sengkel, Bang. Bang, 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 Bang. Uyang, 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 uyang. Kang mesaut. Nah. Hai, cowok. Adi mah orang ada yang ini lah, Kena mesaut lima ini bisa nggak? Bungut, bungut, bungut. Kemudian si lima ngono saut. Bungut. Bungut. Ulah, ulah, ulah. Hai, cowok. Bungut. Sing gitu, sing gitu. Sul. Bocah. Bungut sih, bocah, bang, ngayen tukang. Lagi desa orang di mana, saking. Kan malu. Coba, coba, kata siapa harus sadar. Dasar rai cangé main alu. Pandu. Main malu. Ternyata dasar rai tiangé, Bu, uli Sukasada Lumbanan main ngaturang ayah batisné numpak mesin dot selem lonotan. Ayo, batis nih. Batis. Kan batis nih. Oh. Kadén cang kéné entut mesin jeriji. Aran dia wak pepotongan patuh dan nyacate. Gege. Ini gedé. Gege. Nah, sing ngentut ngétan carané mesti batis kan cocok gitu. Cocok. Iya, iya, Pak. Iya. Hai, cowok. Emang kita jawabannya? Itu takonin aki beliné kéké jawabannya. Ada jangan, gelar, Bu. Deh, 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 deh. Hai, cowok. Hai, bencong. Ya, bencong. Emang ini jawabannya? Yang orang, yang. Ayo, ayo, yang orang. Hai, cowok. Polan Prabu Erlangga. Ah, susah. Polan Prabu. Tadi kamu. Ayo, cowok. Mana jawabannya ini, nah? Hai, cewek. Oh, cewek. Itu, padahal, hai, cewek, titik, demi siapa? Oke, sip. Lah, lah, Andre. Ya, anu, ini ngambil. Hai, cowok. Hai, cewek, titik. Nén mani prai ngigel. Iya. Amen prai ngigel ke Lumbanan, nah. Iya, nah. Klepotina bunguté. Masih malik gitu. Apa? Hai, cowok, apa? Muni kan maksudnya. Hai, cewek. Oh, hai, cewek. Sut, sut, ah. Ora. Ini, ora. Hai, cowok. Hai, cewek. Nah, kan lu kan muncul, kan muncul. Ah, bilang orang gitu, nah. Iya. Nah, kepoan dan gitu, nah, pang isih nyut sini. Bapakmu dagang bakso, ya? Saya bapak nawaki batu sikat. Ada dagang bakso, orang lebihan, orang kok tahu. Sing gitu, jawab, nah. Oh. Kok tai? Kok tahu? Tahu, oh, kok tahu? Oh, oke. Macan ket kelemas coba jesut pecah engaran. Nah, nah. Pecah calon arang. Oh, iya. Nah, nah, hai, cowok. Hai, cewek. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Aku tadi ketemu di perempatannya, tabrakan mati. Bu, bu, ya, ya, ya. Oh, ya, ya, ya. Makanya, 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 makanya. Ah, makanya, makanya. Waktu. Ah, pasti lah waktu ini pasti ini pedalam bisa ide dari semeton. Gitu. Jadi makanya ini mesot-sot. Dawet, dawet, dawet. Gendeng duet. Duet. Oh, tuh, Bang. Dawet. Ah, gendengnya di. Ya, duet, duet. Tukang tuknya mana tukang tuk? Ah. Sekogongé, Bang, itu takduk, takduk. Oh, jauh saja nggak tidak tuh masih ada lagi Rio deh lah uruk-urukannya. No. No. Oke. Oke. Are you ready? Ayo, let's go. Udah beli gumine panas gati, sing lemahne batangé masih ongkeb. Yén mesaput pesu peluh melepet, yén melalu jejehin lekut. Apa buin lekut gala-gala. Milih-milih anaké barang. Suba tawang lengguné galah-galah. Jema sané matlana bawa-bawa. Lenggu jani bunguté bujuk-bujuk. Lan celana bunguté nyidang jujuk. Tiang bes pada bareng beli. Kal nampingin pang sing maejohan. Yén tiang dadi punya cempaka. Bali kal dadi dangap-dangap. Makabar nyelekep di bangkiang adi. Mari Pak Haji jeneng ngawakin. Aduh, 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 aduh. Ini orang. Aduh, aduh. Aduh, diketo-ketone, tapi ulun. Oh, ah, lukan, lukan, lukan. Lukan, lukan, yo. Cang lukan. Rai, dari belum ya malu. Aduh, cuma lukan. Aduh, ya, aduh. Ini belum ya malu. Ngomong, aduh, aduh, dulu. Aku udah mulai. Jelek-jelek mata cari langsung lagi. Tapi jangan-jangan itu. Lu jangan-jangan kan? Jangan ngomong. Lu tidak dari dangap-dangap kan? Lu demen dari dangap-dangap kan? Oh, uli nah, uli bedor ya nih. Ah. Uli bedor nah, nu tidak dari dangap-dangap. Yéning tiang dadi punyana canging madui langit. Ah, leklek, leklek berani. Nah, lu jadi dangap-dangap. Enak ya. Enak ya, Bang, kabar yang alus. Enak ya, Bang, pedal bahasa ini ya. Kompor nelengkep di panggang adi. Pedal bahasa ini. Sing dangap-dangap, apa mau kabar? Mun jadi kabar. Dangap-dangap apa mau hilang? Mau hilang. Jok sajaan katina, Rai. Hah? Ya. Dia malu nyisut rada geruduk, yang layangan dalem nih. Pada nak wani jeni jak telu-telu kéngkén. Serius? Mangkin dumun iki aratu, aratu anak lanang sareng tetiga driki. Mai ke kayangan daleme, mai driki beli lantas celapat-celapat sing kéto. Oh. Mangda titiang tata suni. Adi rasa beli konden masandal, suba makenit, beli konden kenal, beli suba genit sareng. Iya. Mulus aja. Sing ngerti kadén nyéné. Nyéné, nyén, sing tawang, ah. Hah? Sira bini. Nyén kadén. Né bos cangé Patih Madri né. Oh, Patih Madri. Oh. Para patih itu di Kediri aja. Saya. Inan sugih. Inan sugih. Inan sugih, inan sakti. Wibawa. Ayo. Sombong, sombong, sombong. Kéngkén. Inan sing mapan soal ya. Mara, bin, mara sugih. Ada dari nih. Liu sebelah pipis. Sing pocol. Iya, saja. Paksa, kéngkén carané pakai. Ah. Apa? Mangkin dumun beli, tiang riki nak dados pengayah ring Pura Dalem. Oh, pengayah. Titiang wantah widyadari sareng nyaman titiang iki Surase. Widyadari. Widyadari. Kéné dedari né. Heeh. Kéné dedalu. Sing, titiang widyadari beli. Oh, dedari masih. Heeh. Kéné kén Surase. Iya, dia. Kén sos sepatu. Asik. Oh. Nyén Suprabot. Ah, Suprabot. Suprabot. Mun kéngkén, kéngkén adi. Mangkin beli, kéngkén beli mai ke tengah dini ya lakar ngéngkéna. Kéné, kéné lo. Adi ada patih buak ini. Kéné ada né kena beli lakar ngelamar adi damun kurenan. Menapa daging adi? Lakar angin tiang rapi. Saja. Damun kurenan. Apa daging adi? Seperti emas. Aduh. Aduh. Arta brana. Aduh. Mobil. Aduh. Apa sing ada? Utang. Ah. Aduh. Mangkin dumun. Usia malu. Alon-alon kadi rasa beli apa icén beli, beli nang sugih ada hal itu. Ayo. Pesajan inan sugih beli di Kediri Raja. Sing kuangan mula. Sing kuangan mula kadi rasa apa tiang idemo mobil, idemo motor, idete tengis beli pesawat. Ah. Sing kéto. Mangkin dumun tiang sing nyelakarangang idih né kénten, Beli. Mana apa nak orang, orang, orang. Titiang wantah nunas sambuk kupak telu, Beli. Kencang. Halo, ya. Wantah sambuk. ja sambuk-sambuk kupat lu kéto, kan yang beli ngesang kéto. Aluh, iya, nah, niki. Aluh, nih kéto, nén, nah. Dia takut matur sareng. Oke, iya, iya, iya. Akal aku mana? Ngomong, ah, beli duga sareng dia. Rasal pesuang munyi caplok ke. Ya, cai, betul, cai. Siapa lagi orang? Dén, titiang wantah nunas sambuk kupat lu. Oh. Belaman beli mirengan. Nah. Pumbelan Prabu Erlangga lakar anggon pejek-jekan ritatkala masakapan. Hé, cuy. Apa, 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 apa? Wuh, wuh. Pumbelan Prabu Erlangga kéto. Saja benar. Wah, musuh né. Musuh. Nyén sujatiné, Nyai? Kéto besakalangé. Oh, nyén sujatiné? Bes keliwat jatuh cinta kasmaran kéto né bejani adang, cai. Sing ada lénan awaké anték-anték né walu natén terakhir aru kéké kéto cai. Waduh. Ih, Barong. Eh, Barong. Eh, Barong. Oh, Barong. Saur, Bro, Pak Haji. Kéké né. Saja. Eh, saja. Mata mau kubur cara cai. Ulian bunga cainé, bunga cainé bareng orang rada menggali pada pengliakan, kékén maksudné ini kan kualian. Eh, Barong, yén alit, eh. Yén ada méméné macan, pasti panakné macan. Bener. Yén ada méméné ngidang liak, pasti panakné bisa liak. Oh, belum tentu, belum. Eh, Dén malu. Oke. Konén karuan né kéto apa kadi rasa dija lakuné yéhé membah patuh masih tekén ibuné. Mau kéké maksudnya né? Ulian panak cainé bereng jadi pasti kiri pasti kéto nah. Ah. Jani baca tukang adang kawisésan. Lawan, lawan, aduh kesaktian nah. Mata mau bawa cara cai sing lakar mikirin. Pocol lawan cai narung ngajar ngelehan kéké maksudnya cai né. Nah, dija kena cainé. Di pasihé lautan. Ah. Di marginé jalan. Nak mula ento nulungi. Dija kena. Dok sajaan katina. Jani belantasan nah. Antos ada kakéké kesaktian cai. Lakar ngesing ngidang mekisin yang abdi. Nangon bulan cekek. Sing ngidang mesin. Ini ada pasti. Meh. Saya main senjata nih kekehan deh. Apa, Bro? Paling, paling. Sing ngidang. Sing ngidang. Tuh, kating itu sama dengan yang kuatis itu. Ah. Modal. Ah. Walaupun cenik itu, jantos adang pan pengadangi rarung jadi nak saksana. Lawan, sifatnya lawan. Aduh, aduh, aduh. Ah. Kapiung, kapiung, jejak. Bisa. Dua. Eh, bocah, eh, bocah. Empat. Lima. Wéh, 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 ya. Wéh. Anjing. Nyai Raro. Anjing. Waduh, wéh. Keles kumis gelah dengan ci ulian cai. Eh, ulian celana. Bocah nih, bocah nih, keles kumis gelah nih. Nah, kalau mana kan? Wéh, jangan gedek, jangan gedek. Kamu sudah kalah. Nyai Raro, bangun, Nyai. Hah? Yén apa tak bodoh, Nyai kalah, pocol, Nyai, bangun tuh. Ah, sombong dilawan. Ah, Bramantya jengah kaya tiangé tan sepirang. Patih mati payu jani mati cai. Wéh. Eh! Patih mati cai. Kéké. Eh, kok patih? Ada ci. Ini masih nih. Wih, bungutné amun awungané gedé. Ais, wih, ais. Eh, mantri cai. Nah, I Rarung ba ngelekas dadi Malik Mayu, kéné. Oh, kéngkén jani. Eh, Rarung begitu. Tiang matur gama kita macam-macam kali kemayu. Walau, gaya tinggi sira pati manisan mundur atau apa? Kenget gobahné ini dadi kali kemayu, kualé sing nyedia. Yo. Sot, jemak. Kores gelah, eh. Jadi, ondén asal lu. Jadi. Sekat. Ada cai. Lagi. Rarung. Né tolih pusakan gelah né jani. Mangaran Ki Dadah, Bang. Apa Ki Dadah, Bang? Dadah, Amah. Amah. Bang Barak. Amah Barak. Ada, karatan adané lenguh. Bang mati, bang tetanus, sakake buka cai. Siap bungkus gelah né. Oké. Né, jani jalan-jalan cetok kawisayané jani. Iya. Lawan, Gusti Patih, lawan. Iya. Aduh. Wadah, sampai embung dia nih. Adi sampai nih. Dia kalah nih. Dia nih sebenarnya kalah nih. Sampai ceritanya. Oh. Dia lagi sampai, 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 sampai. Ulangan, Bu. Papan sampai. Saya mundur. Lawan, lawan. Lengaré kodot, lengaré lu. Hah? Lengaré kodot. Lengaré kodot. Ah, sotok, sotok. Batis, batis, batis. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Wadah. Udah ngalahné celekuk. Aduh, aduh, aduh. Eh, buta, buta. Aduh. Ambulan, ambulan, ambulan. Wah, terak, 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 terak. Wah, ambulan sing sedeng niku terak, terak, terak. Wah, tadi, wah, wah, wah. Aduh. Macem-macem jang I Ratu. Kumis kelés, tendas kelés, apa, Bin? Belum tahu, belum tahu dia kesaktian gengnya. Sing kéto, suba kecelek busan. Pocol ngelah kuku lantang sing ngidang nyelek. Benar. Bé, pocol melajah ngléak inan saktiné sing kéto. Aturin jani ida sesuunan. Oh, nén malu. Pak Pecalang, tiang nunas tulung dumun sareng Pak Pecalang, matiang dumun lampuné driki Mersidaya. Ah, dija saklarné ketekang dumun. Pang prasida tiang nangkilin Hyang Betari titiang. Sing kéto. Ah. Jani pang sing mulyatu, jani kasép sing. Ah. Tangkilin jani Hyang Betari. Sing kéto. Benar? Benar. Sing kéto. Nén malu pecalangé nu kéné ya. Magerundugan. Eh, ija, ngoyong. Eh, ngoyong, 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 ngoyong. Duduk, duduk, duduk. Jangan ada yang pindah. Duduk. Aratu, Ratu Hyang Betari sesuunan titiang medal-medal Aratu, titiang niki tangkil dados sisi anggan Palungguh Cokor I Ratu. Sampun reki sandikala. Ah, inggih patut nika, Ratu. Aratu Hyang Betari, niki titiang ampun ngaturang niki punggelan Prabu Erlangga sampun celek pademang tiang nika matané Patih Mantri, Ratu. Adi punggelan Prabu Erlangga? Patih Mantri. Oh. Heeh. Beningalin begitu. Prabu Erlangga mati, ya mati Prabu Erlangga, suud Calonarang. Selimputan ke bibih tiangé ratu. Kéngkén Nyai ajak I Madri. Ati kelés kumisné Patih Madri. Para terus besuk itu tenasné kelés ané di samping né kebes-bes ya. Doh. Oh, menang nih, gitu. Matané becelak. Oh, matané becelak. Tenasné besepek. Oh. Kéwala kéné, Baliwara. Napi nika, Ratu? Mapan satrunmu maka musuh mageng rekanang kedika raja. Ai, ya. Enak kata sisianku prasama mengkéné, wangana riarep tuanmu kaya ganggu. Ai, titiang Ratu. Orin ya maya jam kejang. Mangda tangkil ring angan Paduka Dewa. Saja bener pesan rika dumun Ratu nyantos, mangda titiang. Maukin niki adin-adin titiang Ratu. Nah lo, adin-adin mbok jama kejang lo. Mai jani tangkil-tangkil kén Hyang Betari lo. Nah, pang kéto, pang kéto, Banyai lo. Kébrasang, kébrasang ibannya ini lo. Jani belo centokang, centokang tangkil kén Hyang Betari. Durus-durusang pesuang kén ibannya ini lo. Lihat sayuk kira-kira walung nada. Nah, pelan jani tangkil kén Hyang Betari jani ngila. Adi nengil ya, Adi. Ah, matur, matur. Matur, Nyai lo, matur, matur, jani Hyang Betari. Singgih, Ibu. Kadiang punapa? Angatang sisya prasama. Nah. Lena, leni wak sirsa mesa wedana gandhi guyang lawan kita rarung. Ai, titiang Ratu. Mula kéné liaké dini. Napi nika, Ratu? Meriboning, Mbok, ya. Anak busanan borain liakinin abang kogati. Nasinya gitu. Orang kita nasi. Oh, iya, ada 11, 12, anak belum. Orang meririboning, jadi welangga, begitu. Oh, saja. Oh, bengkung, lihat. Aduh. Ada yang kangen deh, lakar mekiri keke, kone bok nih, misi melurusan. Kone agak berit bedik nih. Ada liak maponi barang cara dini. Ah, né maponi. Aduh, nak mablecing kone bokné, aduh. Iya. Sisianku, kita para sama enak bek-bekaken kanan muruna. Kebeng-kebengang kuping kéné gak ada dua. Melang-melang meningahang. Mapan aku anu satu magang rekanang Kediri. Mémé ngelah musuh gedé né jani. Jani enak jainya. Mawirang lawan sira Walunada. Mesaut, Nyai Lo, mesaut. Yang jebet, Nyai. Nyak apa sih, Nyai Lo? Mesaut. Pangkidesan Kediri Raja anadi pasilem-silemaning warak, paguyang-guyanganing lemah. Kéngkén Lo, mesaut. Kéngkén, Nyai. Nyak apa sih? Ibu. Ada ngiring. Oh. Sampun kénten sisian anggan Palungguh Cokor I Ratu? Sekonén Nyai nyén ada nganginan, ada ngelodan, ngauhan, ngajanan. Jani mémé kal nunas wara lugraha ring Hyang Hyang Betari. Moga-moga kita prasama jaya ring kanang rana. Pang ajak onyang pang sida menang ring sajeroning payudan. Babelot. Wah, ulun yang-yanging Batari Yaya. Jari. Wainan sekala niskala wara lugrahan Hyang Hyang Betari lawan sira Walunata. Iki hana sisyanira. Lena leni waksirsa misa wedana gandhi guyang lawan larung prasama napak ri pangkaja tuan sira Betara. Enak mijil Hyang Hyang Betara. Mapan pawe wara lugraha lawan sira Hyang Hyang Betara. Hyang Durga Bhairawi. Apan wajang kapangan gunang busana. Apan. Apan anu wong. Wong ngajak-ngajak sira Hyang Durga Bhairawi marwada ning tengahing sétra. Saksana wijil. Adiang apa kita manusia? Wani dateng ning kéné, wah ngajak-ngajak sira Hyang Durga Bhairawi. Adiang apa pun ada. Lawan kena kelawan sira ibunda kaya mangké. Oh, aku pakulun paduka Betara Hyang Hyang Betari. Apan yéki sira Walunata dirah. Bepraya atur wecana ring Hyang Hyang Betara. Paenak, tumedun puh sira Hyang Hyang Betara kaning kahyangan. Sida paweh wara lugraha sira lawan Walunata. Mangkana pangupitan sira Walunata lawan sira Hyang Hyang Betara. Yan tu samangkana lah pada yadnya. Jari sampun suéca, mana? Wéh, wara lugraka selawan sira walu natén. Bagulun, luir geni katibakin dening minyak yayatiki anta wradaya sira walu natén. Riwus Hyang Hyang Betara. Maweh para lugrahan lawan sira walu natén. Menawa kana bisama kapica de Hyang Hyang walu natén lah enak lestariaken. Ampun. Ampun, sampun boleh kita warung lawan sira ibunda. Mangke, mangke sira ibunda bipraya nyeneng barwadening kayangan dalem. Lah, enak wali kita Hyang Hyang Betara. Paliwara. Titiang, titiang Ratu. Apan wus wara lugraka ring Hyang Hyang Betari. Inggih. Waena. Inggih, Ratu. Sisianku prasama prasida ngrehaken wisesan kemang. Inggih. Nah lo, aden-aden bok jak makejang. Jani becentokang kawisesannya ini, rehang-rehang ibanya ini lo. Selepang-selepang layahnya ini lo. Gambah-gambahang boknya ini lo. Bangun-bangunnya ini lo. Bangun lo. Gambah-gambahang jadi boknya ini, seler-selerang layahnya ini lo. Nah, pang kéto, pang kéto belum. Penadénnya ini dadi apa lakar, dadi bojog? Dadi geruda emas. Jani becentokang kawisesannya ini. Ratu. Ai, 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 pamargi Ratu. Don, ciri guminé suba grubug-grubug, walu nata jani pamakejang sisiané Rehangga. Saja. Pang sing alan wug guminé. Mapan Gusti Patih Madri suba kalah. Nah, jani tugas ci ngajak beli, tangkilin jani rakan Gusti Patih Madri, Gusti Takskara Maguna. Pang nyidang nglawan I Rarung. Saja. Nak lagi sagang iban ciné. Tegakan iban ciné. Singgih mangdang lugra, mangdang lugra titiang Gusti Patih. Titiang sareng belin titiang niki sampun sayaga nyanggra sapunika Gusti Patih ngiring. Medal, medal Gusti Patih titiang medal. Pun sira Rakriyana Patih Taskara. Singgih mamitang lugra. Mamitang lugra titiang macam. Oh, pan sampun ariwos anggrang sekunang raja busana. Oh, digelap dumrasana suping randuning praja mandala. Oh, Matari Kak Pertiwi Apah Tejo Bayu Akasa. Caraka. Singgih mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu. Ayo, kita nunain parianda caraka. Sok sanda micil. Titiang, aduh. Titiang, Gusti Patih. Saya ke, saya ke begitu. Inggih, inggih, titiang sampun. Oh, aduh, deleng-deleng ri, sampun jalan kunci ri. Inggih, kasih pemendal. Wah, aduh, cetak nih, belum. Nah, ini mangke titiang arep saya. Yon marwan ning tengah, wan kaya siapa ri pada? Iya, adalah titiang saya ring tengahing wana. Ring bawah sepate nenten sios. Adi sambung galang. Woi, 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 woi. Ai. Wana nyaman pada. Anu ento nyaman pada. Oh. Ya, Patih. Lah, pada cetak, cetak, sira itu ada. Dija, dija, tiang aliang saya Gusti Patih, dija. Yon marwan di kanang, tungtungin kiri, kadi siapa sira itu ada? Yén aliang di pucuk gunungé. Cara apa, Bli? Cara apa? Ah, cara sing ja sios, cara Sang Hyang Indra. Sat. Ya. Né bupah. Nggih. Bupah pesu sing duri. Oh, gitu. Sing mancam pandungé. Adi gitu. Rangda pesaluk di tengah. Oh, pesaluk, rangda. Ah, Ida Betara buah-buah di tengah. Sing kaya di tengah ada. Kedek sih. Pada 2 jam upaya situ 15 menit. Adingku, adingku, adingku. Apa adingku? Adingku, adingku, jawab kakang, Mang, kakang, Mang. Katak, Mang. Adi katak. Kakang, Mang, kakang, Mang. Kakang, Mang, kakang, Mang. Yén masa nak latihan, tengok iba ke sanggar kapah-kapah. Sing ajak kok, kita. Sing ora. Pan, bangun. Inggih, Durus. Yo. Nah, jani gua kesempatan. Orahin jani Gusti Patih nih. Kayak bener, kayak dulu. Waraka! Singgih mapitang lugra, mapitang lugra Gusti Patih. Oh, dia begitu parah nih, kéné kaya mangké. Sapatangkilan titiang sareng adéng titiang Ibu Sultan Jesios. Titiang jadi nikain Gusti Patih sapunapi kawéntenané mangkin ring jagat Kediri Raja. Apa ada kata berapa? Ring jagat Kediri Raja né mangkin, arén Gusti Patih dané Gusti Patih Madri sampun kaon, sampun kasor. Olih dané Ni Rarung pinaka sisian Ida kesayangan Walu Datu. Kaon rakan gelah kéto. Yakti, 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 Gusti Patih. Iya. Nyicing singal boloné Walu Datu. Bani ngematiang nyaman gelah. Mangké kadi apa celaka? Wapan mangké sira di tuan temen di aling-aling jagat Kediri Raja. Mangkin mapan Gusti Patih dados tameng wija ring jagat Kediri Raja. Mangkin titiang Gusti Patih sané kunasin pamargi. Sapunapi mangdané nénten rug jagat Kediri Raja né mangkin. Masih ngalan wong di jagat. Yakti. Pang sing pocol bena mangkat dadi bupati, dadi tulang mangap ini. Yakti. Pang sing ngalap gelah liu ben panjak mati. Ayo. Jani gelah lakar kemu ka dirah-dirah jauh. Sekondén Walu Nata mai raga maluan kemu. Oh, alih jani. Cok matiang Walu Nata. Pang sing lebihan ben panjak mati. Oh. Alih jani Walu. Wah. Kenapa punika? Iring tiang. Nggih, tiang sairing, Ratu. Yan makadalah. Pada saya ke begitu. Ayo, kita mana pari ada teraku. Watangi begitu bakal. Kunang banjir jani. Wan, wan, ada lampah pun sira tuan tu kaya mangké. Ya. Sampun parab kemoro ada di kanang ancak saji dirah dirah. Benangken lantas jani di gerbang pintu masuk di jagat dirah raja, bener. Caraku. Urut. Ana kanang karuaga. Wah, tingalin punyan kayuné gedé to yang cidut. Mara dadi kanang tungtungan dia. Wah, dimuncuk punyan kayuné to to. Ana kuat modar rah. Gedé segoaké ngutah-ngutahang gedé gitu nih, Dut. Mara dening taru. Wah, di tengah nih tingalin di carang-carang kayu nih. Ana basang-basang limpuan iman penglayar. Basang-basang ila menit lah pelanting tuh di carang punyan kayuné. Mara dening soring taru. Boci bongkol punyan kayuné. Ana kanang mastakan manusa dadi manusa pegelanting. Tengkorak jelemané peberarak gitu, Bu. Iki tuanan leh. Hah. Nah, sing ba ada lén, eh. Wipraya wisman sira Walu Nateng. Né ba tongos mengkeb, né ba tongos I Walu Nata, bener. Apa mangaran Walu Nateng Dirah nglarang kanang Calonarang? Ah, apa makada? Pengawinang yang apa? Calonarang ia ta mangaran kawisayan sira Walu Nata. Wapan ja mangaran ing Jelantik. Wah. Lo mangaran ing Lidah. Rang mangaran ing Pinggit. Mara wénten ing kanang dungdungan lidah sira Walu Nata. Ia ta kawisayan ya. Wah, di muncul layahné kesaktiané Walu Nata, bener. Warga. Ya, ya, aduh. Tureksaken wisman sira Walu Nata. Nah, jani tingalin malu ci kéngkén keadaané di tengah. Bener. Pas né, Gusti Patih. Pas né. Iraga teka. Hah? Walu Nata makejang panjang pules. Sisiané Walu Nata. Kejang pules. Makejang pules. Pas. Walu Nata. Mangké tan urung pejah, begitu. Ah, sing buung jani mati Walu Nata. Ya. Eh, ya. Omet bang saluara. Senjatané. Walu Nata. Deleng-deleng iki saluaran sira Taskara Manguda. Iki mangaran pusaka tiga sakti. Mara loro patungtungan tulang. Mara wénten ing kanang raina kalih. Walungguh Sang Hyang Brahma kalawaning Mara wénten kanang tungtungan ya. Walungguh Batara Siwa. Wenang ngruak sananing mala. Wenang cukup mancut idup tengah. Walu Nata. Yatna, yatna kita ngambil jiwa pramana. Oh, ngragapaken kanang japa mantra sini semanton. Oh, Kresna tanda Kresna makete japa. Wasari. Melangi banci ini gitu. Jaga-jagain masih. Ah, bener. Alon-alon Gusti Patih Jujang, alon-alon. Nah, nyainé kapining padéwékan waké apa pelih nyainé? Manawa kita lipia marwananing singsal. Pindah nyai engsap tekén pelih bal nyainé. Mangké lah bék-bék angkana talingan tu makerah. Béng-béngan kuping nyainé jani. Mapan mangké sira Taskara muguna keluar miprai warah-warah. Waké jani ngorang neken ija pelih bal nyainé. Wita mati-mati wong tanpa dosa. Nyai ngematiang anak sing ngelah dosa. Ida juga melarang ajaran lones di neraka. Agung dosa kurang pati begitu. Gedé saja dosanya ini memati-mati di jagaté. Iya, dan nimitane sira Taskara muguna. Wani ngiwak nadan dari sana kita anu. Oh, ini mah kado waké bani nebak kangkahnya ini. Eh, Pandu, mapan cing sap di guminé ada ning ada dua bineda. Ada lemah peteng, ada luh kelawaning muani, ada Darma Weci kelawaning Darma Sadu. Nah, cai ané nglarekang madan Darma Sadu, walu nata nglarekang madan Darma Weci. Nah, mapan bakti tekéning Ida Betara Berawi. Dadi mralina jagat. Nah, apa jani pelihné walu nata? Apa? Dija pelihné? Ah, walu nata begitu. Nyangguhaken rwa bineda. Hah, ngomongané madan rwa bineda, wé dibanya ini. Wah, bener, kaya sojar tu. Wana rwa bineda marikanang jagat ayo. Bener buka munyin nyainé ada madan rwa bineda di jagaté. Wah, citana kelawan citana. Darma Weci kelawan Darma Sadu. Kita ngelarang Darma Weci, ayo teki sira Taskara muguna. Nglarang kanang Darma Sadu. Nyai nglarang ané madan Darma Weci, waké nglarang ané madan Darma Sadu. Kéwala kita tan rumengat marawantening swadarmaning Darma Weci. Wala singsal pajalan nyainé sing anutin ané madan Darma Weci. Menawa kita pawura. Wana tri wenang begitu nada. Ada tetelu dadi Nyai amah ring Nyai nglarang ané madan Darma Weci. Yan ana wong cilik katetangis marwana ning tengahing sétra Gandamayu. Yén ada anak cenik keling di tengah semané, wenang begitu kada. To dadi to Nyai amah. Yan ana wong tan rumengat ring agama, tan rumengat ring idapta, wenang begitu kada. Yén ada anak sing inget magama, sing inget né madan mayadnya, to dadi to Nyai amah. Yan ana wong wal paka guru, tan nganutin asta kosala, kosala kuwi warna wamenan. Wenang begitu kada. Yén ada anak kalpaka guru, mawangun sing madan ngangun sikut asta kosala kosali, to dadi to Nyai amah. Kéwala singsal paripolada. Wala pelih pajalan nyainé jani. Kita mati-mati wong tanpa dosa. Iya ngematiang anak sing ngelah pelih. Kita juga gawe rugi nang kadang jagat Kediri. Nyai gawe wong di jagat Kediri Raja. Aku kita lihat. Yén sampun bobot kami sesata, mai, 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 mai. Ah, ya, bos, ada sakti, mai, mai. Lawan, walu najo, kene lawan. Yes. Ah. Pasing cara cenik. Bener. Lan sambung kai cenik. Ah. Mungkin kawisayane. Mungkin kawisayane. Wah. Unggal Prabu sira Taskar Buda, pamunus tampak lumampak kawisayan. Mun kaneng kai. Aduh. Aduh.